Guys, sa macumay, na comments nga ko to karangor. Kay bito to may kita ng kersere. Ana kami ni po. 5 nga na yata. Wala nga man na yata ni Banua. Sarasar may kina. Kaya tumano sombo 5 na yata. Pinakaturang nga kinamarama sa api mama na vana kaloko sa kinta bagi kita kanina woni binanumi na sere. Ana VTFM sur ng below. Ana bito ko ni binakani total energies substation. Guys, sa macumay. And VTFM Facebook Live kana VTFM YouTube channel and comments gay bito may kina nanno mo keresere. Ni samulo nang reven minibus and reven bus kina taxi ni sabi uso chiku bir na sa suku chiku natataka na kapenday. Ono ni binaka tol ningon sala ta mga ni muri chiku. Ni samulo binaka. Ni sambulo binakanda lewe rusang bulu kawalu. Ni sar-sar cikumingo. Kaya nanomo to kumambito cikuman nanomo kersere. Yana kabe ko tuatu sa sar kina tolu sa bulu. Pinawale mo sar-sar cikuman. Kaya share taka tukani na video. Share taka na video ngo ber nanomo friends. Mera sar-sar tangamay. Nimbula binakana lube vidi oni sara-sara tumay anak taon takut kevich. Australia, my New Zealand, my America, my Canada, my England. Ifinga na buru-buru libungo. Tumbuki ko tu na koko internet. Sema chukuma na VTFM Facebook Live kana VTFM YouTube channel. Ni sampula binakana. Kono mo nito kani Mike Randua. Mai kunuloa karoko dau kilai na korodinane kebila sagale Mula binaka Choves Nawanga Tui Maisala Junior Mula binaka Joe Lopambalapo, nimbula binaka. Lolo pasabu mai, agi malebani, daun dibi kairakam, baluani maram, mai kunuloa Karotong daw kilay na korodinane kebila sangale na korodinane Pinakanta veneno mi mantana sere mula pinakachope sa nawangka valo pinanaita tu mai sala junior bulan na kuwa matagali na buang anggo sangai losi chungona angkona
o ya nga bataki choweli mbula bina ka Joe Lopambalabu mbula bina Seburan Ronro sama sarchukun go Santa Rosa mai California mbula bina ka Tamara Alpha Minho baka uru tumo ka uru talangani be kemuni baka mbula tarchukani be Rocco Tito Kombitu bina wale talangana sarchuk mai Mike Bandei baka nini bina kachukani na iwasan ngono mbula bina ka Jane Suliano bina ka botai kono seri kina mata bale na Suliano ke na Chione Fayaxia mbula bina ka Chia Dama baka nini bina katuani en ekabenda kitione buni sasari mbula bina katulanga karua taju mbula bina ka Mike mbula bina ka Mike mengene na mchikana serang goro seru twin rabutu e peli o ice o alo o taju e Sydney ngango bina wale bina sara chumai serne mai ositerelia ni mbula bina kana borongo chumai namara mai tailebu pambimbiti ko kina korro bakaturanga mai mata mai bere namara tailebu nai talono ke ratu kuliniasi Oi, Tamara, nada pa me orikina. Kosa kay rongo to tobi chike buru nang saba uro chumay biyo. Ganga wanga ira boka. Oh, sabi ka rong gera tungkol dara tamani uda lebu, anak korturang lebu suba. Buto sa ratungan ko na lamalang. Pagkabiyaw na biyaw taon na udang bine kabi ko. Yung sabi to sa ikitsi ko na namuch ko na mukote ni uda, kinan na mo ibiw. Misambulo na ka na maramatina. Ano no tabi ni kurke. Ano ni bina kami takin ito makati ko na bakang butay pakai ka. Anak kami na. Pinako ni borong juga kenra italono nangone turangan roko tuilo ma ratu kuliniasi. Nimbulu pinako na chiku bako turang may nangoy nobo may mata may bere na mara may telepon nito kini do makatunang karabi ni tabi. Ana kami ni kono lamani taxi lamani minibus kinambasi o sa to sa chiku kibale ni sa suguna dakaka iya
moyado sarmanda kibali. You can bake it when you want, you can eat it when you want. Baker's Fresh will show you the way. Different favorites for different days, and you can bake it when you want to. Baker's Fresh Cake Mix comes with simple step-by-step instructions and is pre-packed with all you need for baking. And now there's 10% extra packed into Baker's Fresh Rich Chocolate, Luscious Lemon, Moist Vanilla and Chocolate Lava Cake Mix packs. And you can bake it when you want to. Baker's Fresh. Love the taste. Wow! Ungay ndo na suli-suli binaka kina Total Energies Prepaid Club Card. Uy, guri, musukiro na sindi may navilita ni Wayway kina Total Energies Prepaid Club Card. Eh? Iyo. Musukiro na sindi may navilita kita ni Wayway ana Total Energies Prepaid Club Card. Wabakatawasar ni kuwa. En kila tukutuku matata sikoba na totalenergies.com.fj. Etigo ni kala baki. Giriki Total Energies Club Card Department en tolu rua, viwa rua ono tolu. Se viwa waluva, rua tolu vitu. Telecoms fiber to the home. Wala taka na internet ena ngono tama ngako sera ni tatao totolo kabire dikirto na mo vale begrotani ena makara kina sabsaba ni bitartar. Hey, Telecoms fiber to the home. Ito so vati. Gay sheta ka chungain na video. Sheta ka na video ko berna na mo friends merna. Sara-sara tal ngamay. Eran daw rong modo to nga VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel. Eran sembar modo ni sara-sara. Gay sheta ka ni Vera na video. Na binunumi na sera na VTFM sur numero Total Energy Service Station. Wakanana tak mbeka mena viso taki na roka ni no mobile. Pwani nga ngoli tani tale. Ngoli ani be Vinod Patel's Big Paint Sale. Peso taka na irerai. Ni bunga na imboro raw ng dingding makina. Kavenga ni tikina kaongan reva. Mana interior, exterior, fences, decks. Etiko ke be Vinod Patel. Kakuha ni dalata na luto sambulebu. Mo bakang bulay labukina. Kusa na Big Paint Sale ke Vinod Patel. Baba na ikatong sa ngavulukan duwa ni me. Si Kobe keto ni kuwa. Tanda laba saraba na vika erao ni vaka wana lubeo. Nana natumbu thake medha ba nisa ya lumatu. Kakuwa ni vaka wali taka na vika lala indro thaka babata. Nana tumbu ena vaka tau ena nana kawai taki. Nana marau, lomani, vika eraida serumada. Ena vaka tau dhago taka na nana bimataka. Taratha ke indua na buru-buru binaka. Mea na mwingwile dha vindrendre buwana lubeo. Kasi mata na vika mbula ke na kaya wabuliti koya. Mea buke na kena rawati na bula binaka. Toko nana kena vaka toro thaka taki na nana kila ka na lubeo. Ay tukutuku maina tambana ni mbula. Pinakatomani ka ba kurichikan nomuni na nomena ser mbulo pinaka Rocco Tito Kombitu Bulasia mbulo pinaka talaga Jane Suliano pinabole na bina nomiti kumana ser na kabini ko kina mata po bale na Sulianos watekena Chiones Fayaxia mbulo pinaka Chia Dama Kitione buni sasari mbulo pinaka Karuha no mbulo taltungan bita Ju mbulo Mike mengai na nomiti kumana ser ngor beketo ni lawlongo Sydney Serutun Rabutu Pelio Aiso Allo Otaju keto sa mga nini pinakatuyan. Mula pinaka Tux Koyata, Dolangali, Matangali, Gibson Ratu ng Yoli Bungonga, Manurewa, may Auckland, New Zealand. Mga na namin mo na serengoro. Merlito, Ofo, Rechelio, Choni, Sorro, o Mac, o Chia. Ngonga, South Auckland, Manurewa. Mula pinakatalang tabalengo, sa tukunod mo Tamara Minho, tabalengo iko more na tapa manda me una orikina ni usatu kuna chungo ibichi batake buruburu ni iko baka uru chungo mebeo mbulo bina ka sermaya ke Susana Tuai sarasa chungo mai korowiri mai obeam bautelebu taba mbulo tuani na iwaseni ngona bena no mena sera VTFM sur nambelo ser pepeli avitu mbulo naka Avito Mrs. Avito nani se wakesa Avito Bradley Madford nani se Madford Brisbane ngango na Avito family main rambuta toka mai tailego ni sambulo nang talang ngoni buli sa suka na buli sa tunggor mai vale sa vebu kichu makaven na vale ni kurro nanomo chuko na mo homework ko sule monga sini buli mataka vale the coward of the county. It never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy.
Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now, it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms, he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky. There was 3 of them. Tommy opened up the door and saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace and took down his daddy's picture. As his tears fell on his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now, it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let them have it all. When Tommy left the bar room, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I didn't turn the Tamara. other cheek." Namtani si Erondo bakita bikin Ero Leweru. Sinro ninduang. Auto mo sa member YouTube lagi Namtanis. Hello my Namtanis. Everyone considered him the coward of the county. Everyone considered him the coward of the county. Napungan ito mga Kenny Rogers sa po 18 ka tolo na miniti. Me 5 na kaloko na yaw ni Benenu na sir and VTFM sur na belo. Message ko mingo tabaling ko Tamara. Tukun so Tamara minho tukun ko tabaling ko tu dagal kim sa sarabi ko ni ko yon tani sintambe chukang mikir. Wata mo tu dagal mo pangata kanay ko tanya Tamara nantani si Erowoka kinero lewerua. Kesa kan rona tangani rona lewa sindona tangani dona lewa. Ngai ketun dona matandanis. Esa kan rawa ni nandanis sinduondonga. E papi mo kay mai intero may baka ngata ka mata mantani baka tango enal lo mani studio ko. Ya sabo itini ka tolo miniti me 5 na kloko na 5 sa natapatala kina nanda pinanu mena sere. VTFM sur na belo kay Total Energies Substation. You need a Milo, a Milo, need a champion. The goodness of malt, milk, and cocoa with vitamins and minerals that gives you the energy to keep you going. Delicious and nourishing Milo. Now available in 125 ml UHT Kachi Pack. Grab one today. En nararani dito na Total Pack Melotoka. Ongo ay say karua ni Nono Zota. Karakura ni mata. Pikiti sa volite itu enanrua.rugby. Si Tokyo na Jax. Tomorrow City Suba kay Lambasa. Village 6 sa Village 4. Kay na Fiji Sports Council. Oh my gosh! Nakapting lang ni Box. Sa mila na mata.
Oyaw mo nang gori. Indo mila na mata endo ba? Kakuni rere. Oyaw nga na kinakavo. Na Ito kasi chiku-chiku siya daw. Na Evo ni Fiji Village. Raw na bakay nga taka. May baka ni sa kaw baka kaya ni Biko. Do na do mga takil-kil takan do mila na mata. Kambaw talaga kina. Ay tukutukin gito eso. O sa raw ni rede kede and a new Fiji Village app. Your #1 media website. Sa TV. Tabaleng ko tamara. Indo mila na mata daya na ba mga takil-kil Play Store and the App Store. Esa rorvale kamay na singa tamunitina. Esu brills kito vakambota ni bimbi me maruta ka ona na singango. My Mom, My World Promotion. Vakari takavina na nomulo lama ena yaya ni val nikuro. Na Butterfly Range me vakaroro takavina na nona vaka. Ena singa tamunitina go, sulia vina na iloloma ngungele vavindrendre. Subrels, My Mom, My World Promotion. Dava ena vakarumbuka madha mengo. Pinakatumani ka ba kurichi ko naman inumena sere. Mula pinaka seni mili volo pinaka na ita. Sedi M Mbatialo mula pinaka. Ma ti matay diwa. Au na bulu tu ni kina Jack and Jane Hair Salon. Mana Nina Street mula pinaka Memeo Anna Maria o ili batake ite. Mula pinaka talanga tapalengo Tamara. Elef Minho. Unio sahabat tu na edani kicay no iko. Na bulu tu ni nakapinaka ko na puno ta mga sama chiko may kina may Sydney Australia. Saibi oro na tua kamu. O Susana batake lo ke roborong chiko robong bulu tal tungani berau. Bakon ni pinakatal ngabe Aliki Kaikoso. Aliki Kaikoso kerema tan ser katar mangona mengen no mikina bikito ngo New Zealand e Southland sangai sukusar tunga mengona tite ngo o Amenistai Nambua Andrew Andrew Bimbose ngonga Aliki Twina Wasambula. Bakon ni pinakatal tungani sampai kere talamengo tabalengo Tamara. Tuda ke manda baka ngatakan ni bakatanya usatu kuno uji chiku bego tabalengo na ndanisi erro katikine erro na kambula ndona tangani ke ndona elewa se ruana elewa se ruana tangani mengai katu ndona matandani se usa sore chiku mombita mana bono chukino gore ngola mana studio ngo dormai baka ngatakan manda ni bakatanya belum nak serpe peli avitu belum nak bale na ngaravitavi en sur nambelo mengkana numi mandana serang goro avitu Mrs. Nanise avitu Wakesa avitu Nanise Mudford Bradley Mudford Brisbane ngangona avitu family rombuta toko-toko belum nak rakitu nia belum nak tahu area na serme botai be itu Fitzroy Crossing Western Australia. Pinabali na siya macam mana kami kuah. Batang lagi na napakon ni pinakabe lo bate kay sana. Rot ko na chun rombol pinakana tabali ngo lo bate kay Susana. Breakdance member di Reyda. Sama ko ni pinakatuyan ni. Napuno ta mga ni sa macam may kina na furubur limang ko may puno tani na non ta puno na sana levitin ka ba. Na dolo ni non ta puno na non ta be ihatuyan ni ano. Ni sa mo ko pinaka. Nasa suko chiko na job, bondo chiko na basi. Bondo tu na basi ngay wawangiri. Iya tu so takay ni ibalilim. Set, sumo ka na bus stop ita, kaya taxi ni bali. Doon ka na katotolo, doon ka na 5 bag. Pinakabali besar nakakit-kit bu endo tu talaga nandor mo no mena davakin. Dorate ko man be mama na ba sabong ko walu na miniti meli man kloko ena 5 namaka nairongo ena nandor mo. Uti talaga nairongo ya. Sa tike bu nandor tu pasere ena dingin-dingin tamuni man 5 meda pa na ono na kloko ena ka. Na wali besar sar chumai ni kalongata ni mode gai shata kaini na video ngo ver na namu friends. Mode mata katale di mama na ba